Helo, a diolch am ymuno gyda fi, Aled Evans, wrth i ni ddarganfod mwy am weithio yn y maes gofal plant. Ni'n ffodus iawn gyda ni gwesteion arbennig yn y studio heddi sy'n gwybod mwy am y sector ac hefyd sy'n gweithio o fewn y maes gofal plant. So, lle ofyn i chi nawr, gyflwyno chi na? Enw i yw Katie Davies a rydw i'n gweithio am Dechraudig. Enw i yw Rhiannon Lewis a rydw i'n gweithio i Dechraudig hefyd. Fy enw i yw Phoebe a dwi'n gweithio am Llyfrgell Cymru Kids Clubs mewn hyfforddiant. Diolch i chi gyd am ymuno gyda ni heddiw. Yn ystod y webinar, byddwn ni'n edrych ar ffilmiau byr, byddwn ni hefyd rhoi cyfle i chi feddwl am gwestiynau ac hefyd cyfle i chi ddanfod cwestiynau mewn i'r panel, a hefyd byddwn ni'n trafod ymhellach gyda Katie, Rhiannon a Phoebe. Ond cyn gwneud hynny, hoffwn i nawr fynd i fideo byr arall jyst i roi bach o gefndir i chi am y sector. Mae'r sector gofal yng Nghymru yn sector eang iawn. Mae'n cynnwys popeth o ofal y blynyddoedd cynnar i ofal y oedolion oedranus. Heddiw rydym yn canolbwyntio ar ofal blynyddoedd cynnar, sy'n delio gyda gofalu am anghenion plant iau. Mae gweithwyr gofal plant yn darparu amgylchedd diogel, addysgiadol a hapus i blant ifanc gael chwarae a thyfu. Ond pa fath o swyddi sydd yn y sector hwn, a beth yw rhagolygon swyddi ar gyfer y dyfodol? Gadewch ni ddechrau edrych ar rai ffeithiau. 1. Y dyfodol. Bydd angen gweithwyr gofal plant yn y dyfodol. Mae angen i'r rhieni sy'n gweithio, a'r rheini sydd ag ymrwmiadau eraill, gael pobl dibyniadwy sydd wedi ei hyfforddi'n dda i ofalu am eu plant ifanc. 2. Y galw, a mae Gofal Cymdeithasol Cymru yn rhagweld bydd angen 20,000 o swyddi newydd yn y sector gofal ehangach erbyn y flwyddyn 2030. Mae poblogaeth sy'n eneiddio yn ffactor sy'n cyfrannu'n fawr, ond bydd angen hefyd mwy na 1,000 o nyrsys meithrin a bron i 400 o weithwyr chwarae. 3. Cyflogaeth. Bydd llawer o swyddi yn y sector gyda busnesau a sefydliadau mwy. Mae llawer o fusnesau bach yn y sector hefyd. Enghraifft, mae bron i 1,900 o wasanaethau gwarchod plant yng Nghymru. 4. Swyddi. Gall y rhain gynnwys gweithwyr chwarae a nyrsys meithrin sy'n gweithio am popeth o feithrinfeydd i ganolfannau dydd a chartrefi gofal plant. Mae yna hefyd swyddi fel nani sydd yn gweithio yng nghartrefi personol pobl, a swyddi fel gwarchodwyr plant sy'n defnyddio eu cartrefi eu hunan i ofalu am blant. Reit, hwnna'n ddefnyddiol fyna i weld sut mae'r rôl yn gweithwyr y plant yn ffitio mewn i'r sector ehangach, a hefyd am y cyfleoedd amrywiol sydd i gael o fewn y sector. Byddwn yn edrych ar o fwy o wybodaeth i chi am sut i gael fwy o wybodaeth am y sector ehangach yn nes ymlaen yn y webinar, ond yn nawr byddwn ni'n canolbwyntio ar gofal plant y blynyddoedd cynnar. Felly, Rhiannon a Katie, mae'r ddwy ohonoch chi'n gweithio i ddechrau deg yng Nghas Newydd. Rhiannon, gyda gi, lle ofyn i ti weid ychydig wrthon ni am dechrau deg? Oes, mae Dechraudig, rydyn ni'n gweithio am y Llywodraeth Cymru. Ni'n gweithio gyda teuluoedd a phlant yn ardaloedd diffreintig. Rydyn ni'n helpu nhw pan o birth. Rydyn ni'n cael 4 elfan. Mae un o nhw yw ymwerydd iechyd pan nhw'n ifanc, a wedyn mae un arall raglen gyda rhieni ac iaith y chwarae yn y gofal plant ac wedyn gofal plant o anwes uchel. Mae yna gwahanol o gwaith yn Dechraudig. Rydyn gallu bod yn ymarferydd cynortheuodd reit lan i uwch ymarferydd a wedyn gweithio yn y swyddfa hefyd. Diolch yn fawr, Rhiannon. A Katie, allai ti weid wrthon ni am dy rôl di yno? Rydw i'n ymarferydd gofal plant. Fy cyfrifoldebau yw i paratoi clwb chwarae i wneud yn siŵr bod cyfleoedd chwarae a gweithgareddau am gael am y plant. Rydw i'n hefyd wneud yn siŵr bod y amgylchedd yn diogel ac rydyn ni'n diogel i plant. Rydw i'n hefyd yn gweithio'n agos gyda rhieni a teuluoedd yn cefnogi nhw yn y tŷ ac hefyd yn y gweithdy. Ac rydw i'n hefyd yn gyfrifol am y plant gyda anghenion arbennig
Felly rydw i'n cefnogi aelodau o staff a cefnogi rieni I helpu eu blant ble maen nhw angen help. Grêt, diolch yn fawr. A cofiwch, os oes unrhyw gwestiynau gyda chi i'r panel, maen nhw yma i'w hateb, ac dyn ni'n cymryd seibiant o cwpl o funudau nes ymlaen yn y webinar, a fydd yn rhoi cyfle I chi ddanfon cwestiynau I mewn iddynt. A dyma sut I wneud I ddanfon y cwestiynau. Bydd e'n gwestiwn ateb cymaint o'r cwestiynau y gallan nhw yn ystod y webinar, ond os byddwn ni ddim yn cael cyfle I ofyn y cwestiynau, fe wnewn ni'n siŵr y byddwn ni'n ateb nhw trwy e-bost a danfon yr atebion yn ôl I chi. Reit, nesaf, aethon ni weld Rhiannon y Katie yn y gweithle yn dechrau'n dig, felly dyma fideo nawr yn dangos Katie a Rhiannon yn y gweithle. Fy enw I yw Katie ac rydw i'n ymarferydd gofal plant yn dechrau dig. Dechreuais I am gweithio am dechrau dig yn mis Medi ac es I profiad gwaith yn dechrau dig pan o'n i'n yn prifysgol yn astudio blynyddoedd cynnar ac addysg a wedyn o'n i'n llwyddiannus yn cael swydd gyda dechrau dig. Dechreuais pan o'n i'n 16 yn coleg astudiais I gofal plant ac addysg. Ar ôl hynna es I gweithio yn meithrin preifat ac yn ysgol gynradd. Ar ôl gweithio fyna, penderfynais mynd I prifysgol I astudio blynyddoedd cynnar ac addysg, ac wedyn o'n i'n llwyddiannus I gweithio gyda dechrau dig. Mae'n swydd sydd yn gallu rhoi ti gwobr ar y diwedd. Mae'n neis gweld sut mae'r plant yn dod mewn ar y dechrau a sut mae nhw pan maen nhw'n gadael I gweld sut mae'r iaith wedi dod a sgiliau. A mae'n neis bod e'n rhywbeth gwahanol trwy'r dydd. Mae pob dydd yn gwahanol. Dwi'n dechrau gwaith am 9 o'r gloch. Dwi'n dod mewn a paratoi'r ystafell yn barod i'r plant dod mewn. Mae'r plant yn dod mewn a maen nhw'n chwarae. Ar ôl chwarae, maen nhw'n cael amser snack a wedyn golchi dwylo a brwsio dannedd. Ar ôl hynna, rydyn ni'n mynd yn y ardd a maen nhw'n chwarae eto. A wedyn rydyn ni'n dod mewn, cael stori a canu ac wedyn mae'n amser gartref. I dechrau gyda, rydw i'n edrych ar ôl y plant gyda anghenion arbennig. Felly mae hynna gallu bod yn challenging oherwydd mae'n anodd I fi wneud yn siŵr bod y plant yn cael y help maen nhw angen ac bod y gwaith papur I mewn ar amser I wneud yn siŵr bod ni'n helpu nhw trwy gymaint o'n ni'n gallu. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod yn brwyddiedig ac yn hyderus gyda plant ac yn cael diddordeb yn gweithio gyda nhw a mae'n bwysig cael lot o profiad gyda nhw cyn gweithio gyda nhw. Dwi'n meddwl mae'r iaith Cymraeg yn bwysig iawn, yn enwedig yn gweithio gyda plant. Mae wedi helpu fi cael swyddi dros y blynyddoedd. Gweithiais I mewn ysgol gynradd Cymraeg, ond cyn gweithio yn ysgol gynradd Cymraeg, roedd ni'n trio cael swydd yn ysgol Saesneg, ond roedd llawer o bobl yn ymgeisio, felly oedd e'n dda I fi gweithio yn ysgol Gymraeg. Mae wedi helpu fi cael y swydd gyda dechrau dig, oherwydd rydyn ni'n clwb chwarae Cymraeg, ac rydyn ni'n hefyd yn gobeithio I mynd nôl I prifysgol I wneud cwrs ta drwy gyfrwng o Gymraeg, bydd yn helpu fi bod yn athrawes Gymraeg. Mae'r iaith Gymraeg hefyd wedi helpu fy teulu. Mae fy chwaer ac brawd yn gweithio am y NHS. Mae'r ddwy ohonyn nhw yn nurses. Mae nhw'n gallu cynnig y gwasanaeth drwy gyfrwng o Cymraeg sydd yn meddwl mae nhw'n cael tal mwy na'r pobl sy'n gallu cynnig y gwasanaeth yn Saesneg. Felly mae wedi helpu nhw yn bendant. Fy enw I yw Rhiannon. Rydw i'n gweithio yn dechrau dig ac rydw i'n uwch ymarferydd yn Tŷ Blossom a Dewin Disglael. Mae nhw'n dechrau dig Cymraeg sydd yn dechrau dig. Es I dechrau 3 blwyddyn. Yn gyntaf, roedd I wedi cael swydd yn gwneud ymarferydd, so gweithio gyda'r plant yn y sesiwn, gwneud yn siŵr bod nhw'n iawn, gwneud snack a chwarae gyda nhw a gwneud unrhyw beth nhw angen, fel newid nappies. A wedyn es I cael job gyda yn yr un swydd ond diprwy. Dyna ni wedi gwneud cofrestr a bod yn charge o'r pob
diwrnod beth mae plant yn gwneud. A wedyn nawr rydw i'n uwch ymarferydd, so rydw i'n gweithio yn edrych ar ôl pawb. I wneud yn siŵr bod nhw'n cael profiad gwaith gyntaf, falle os maen nhw'n wneud e trwy ysgol neu trwy prifysgol neu coleg, ond wneud yn siŵr bod nhw eisiau gweithio gyda plant cyn mynd mewn i swydd, oherwydd mae gallu bod yn challenging ac anodd, ond mae'n gwobrus ar y tro hefyd. Diolch yn fawr iawn am hynny, ac rydyn ni'n ffodus iawn o gael chi yma heddiw i roi fwy o wybodaeth i ni am y sector. O'ch profiad chi, mae'n ddangos bod fwy o fenywod a merched yn gweithio gyda phlant na bechgyn y dynion. Chi wedi profi hwnna hefyd? Gyda dechrau deg, mae yna mwy o menywod na bechgyn yn gweithio gyda ni, felly allan o'r 176, dim ond 4 sy'n bachgen gyda ni, felly mae yna mwy o menywod na bechgyn yn gweithio yn dechrau deg. Os mae bechgyn allan na sydd â diddordeb gweithio gyda plant, yn wedig gyda blynyddoedd cynnar, beth byddai'r cyngor byddech chi roi iddyn nhw neu awgrymiadau am sut i ddod mewn i'r sector? I nhw weld os nhw eisiau gwneud trwy profiad gwaith, achos ti ddim yn gwybod os ti eisiau gwneud rhywbeth tan ti trio fe. So gwneud hwnna'n gyntaf, a dod i gweld fod mae yn job i bechgyn i gwneud hefyd, dim jyst merched. Diolch yn fawr. Mae'n hyfryd hefyd i gael Phoebe gyda ni o Glybiau Plant Cymru. A dewch chi nawr, cyn i ddechrau siarad gyda Phoebe, mae fideo byr gyda ni sy'n rhoi fwy o wybodaeth a beth mae Phoebe'n gwneud. Sefydlwyd Clybiau Plant Cymru Kids Clubs yn 2001 a mae'n bodoli i helpu cymunedau yng Nghymru drwy hyrwyddo, datblygu a chefnogi clybiau gofal plant a llysgol sydd o ansawdd yn fforddiadwy a cael clybiau brecwast i'r rhedeg cyn dechrau diwrnod ysgol. Mae'r rhieni'n gollwng eu plant yn y clwb lle cant brecwast a chyfle i chwarae hyd nes bod yr ysgol yn dechrau. Children come in, have activities provided. Rwy'n darparu clwb brecwast lle mae'r plant yn dod mewn, cael cymryd rhan mewn gweithgareddau a chael eu brecwast cyn i ni eu cer. Cynhelir clybiau ôl ysgol wedi diwedd diwrnod yr ysgol. Rwy'n ni'n casglu'r plant, rhoi tamed o fwyd iddyn nhw a gweithgareddau hwyl ar ddiwedd y dydd. Mae clybiau gwyliau yn rhedeg yn ystod gwylio'r ysgol. Mae'r rhieni'n gollwng eu plant yn y clwb ac yn eu casglu ar ddiwedd y sesiwn. Mae'r rhieni'n gwybod y gallen nhw ddod â'u plant mewn yn y bore a bod nhw mewn awyrgylch saff hyd nes y gallen nhw'u casglu nhw yn y prynhawn. Felly Phoebe, llwyddo ni mwy am Glybiau Plant Cymru yn y fideo yma. Lle di weid ychydig mwy ni am dy rôl di yn gweithio iddyn? Dwi'n gweithio mewn hyfforddiant a gweithio gyda apprentices yn y gweithle a hefyd nhw'n dod i workshops gyda ni. Fi'n gwneud level 3 a level 2 mewn sector chwarae playwork ac hefyd rydw i'n mynd mewn i clybiau ac gwneud workshops gyda'r plant a hefyd gyda'r staff yn y gweithle. Os mae rhywun allan â diddordeb i ddod mewn i'r sector, pa gymwysterau sydd eisiau nhw gael cyn nhw'n dechrau gweithio? Dim yn y beginning, ond maen nhw'n gallu gwneud y cymwysterau yn y gwaith pan nhw yna. A pam i chi recriwtio, le chi fel arfer yn hysbysebu swyddi? Fel arfer, mae lot o pobl yn mynd mewn i'r sector chwarae trwy gwirfoddoli, felly nhw'n barod yn gwybod am y gwaith sydd yna, ond hefyd pethau fel social media a ar y wefan, really. Ac i'r dair o'ch chi wedyn, ydych chi wedi profiad yw'n anodd i recriwtio pan mae swyddi ar gael gyda chi? Ie, mae'n anodd yn dechrau deg i pobl cael swyddiau achos ti angen mynd ar y Newport Council website a rhai o'r amser mae pobl ddim yn gwybod sut i ffurflenni i mewn. So hwnna'n gallu bod yn anodd i pobl dod a wedyn mae pobl yn meddwl byddwn ni ddim, ond os ti'n just
edrych ar y job description a'r ysgrifennu bob ateb, mae'n siawns bod ti'n gallu cael interview wedyn. A beth yw'r prif sgiliau a'r unweddau personol ydych chi'n edrych amdano? Mae Casnewydd yn gofyn am profiad gweithio gyda plant. Mae'n rhaid cael profiad. Ie, so mae angen cael lefel 3 i bod yn ymarferydd. Sgiliau cyfarthrebu. Ie. Datrys problemau. A eisiau gweithio gyda plant. Ie. A fyddech chi'n gweud bod sgiliau Cymraeg yn rhoi mantais i bobl? Ie, mae prinder o sefydliadau Cymraeg yn sector chwarae ymwedig. Rhoi'r amser yn edrych am pobl sy'n gallu siarad Cymraeg. Ni'n edrych am pobl sy'n siarad Cymraeg a mae las o bobl yn mynd am y swyddau, so mae'n siawns mwy ti cael swydd yn y sector Cymraeg hefyd. Gret, diolch yn fawr. Fel y syniad yn gynharach, dwi'n ei cymryd saib cyflym nawr, i roi cyfle i chi feddwl ac i ddanfon i mewn cwestiynau ni byddech chi'n hoffi gofyn i'r panel. So bydd neges yn dod ar y sgrin yn dangos i chi sut i wneud hyn, a bydd cloc yn dangos faint amser bydd gyda chi wneud e hefyd. Os pam byddech chi'n gwneud hyn, os gallech chi roi gwybod ni hefyd o bwa ysgol neu ardal ych chi'n dod o hefyd, byddwn ni ddiolchgar iawn. Diolch. Diolch yn fawr am anfon eich cwestiynau mewn. Bydd ein tîm yn tynnu'r cwestiynau at ei gilydd a byddwn ni'n gofyn i'r panel yn hwyrach ymlaen yn y webinar. Tra byddwn edrych ar hyn, fi aethon ni weld Shelley Rhys o PESI Cymru. Dyma fideo byr yn dangos beth mae PESI Cymru'n wneud. Shelley Rhys, swyddog ansawdd a hyfforddiant PESI Cymru. Yn rôl i o fewn yr mudiad yw i gynorthwyo, y darparu a cyflwyno hyfforddiant i bobl ar draws y sector ac i'r aelodau. Mae PESI Cymru yn mudiad sydd yn cefnogi gorchodwyr plant ar draws Cymru a nanis hefyd ac yn cael yn gyllido gan Llywodraeth Cymru. I ddod yn warchodwr plant, bydd angen i chi i gwblhau hyfforddiant penodedig, a hefyd os ydych chi'n nani hefyd yn benodol yn warchodwr plant. Mae da ni bobl yn dod ato ni sydd â cefndir, athrawon, mae da ni cyfreithwyr
a hefyd rhieni bob dydd sydd yn dod ato ni am swydd i weithio o gwmpas y teulu. Mae yna gwahaniaethau o fod yn nani a o fod yn gwarchodwr plant. Yr un mwyaf yw byddwch chi'n cael eich cyflogi gan teulu os ydych chi'n nani. Fel gwarchodwr plant, byddwch chi'n redeg eich busnes eich hun a byddwch chi'n hunan goflogedig. Mae hunan goflogedig yn meddwl byddwch chi'n trefnu'r gwaith eich hunan a mae'r oriau fyny i chi i ddewis. Bydd angen bod chi'n hyblyg i weithio gyda teuluoedd, ond wedyn ni, y gwrthwyneb wedyn ni, i weithio fel nani, bydd angen i chi i cael eich reoli gan nhw, a mi fyddwn nhw yn dweud wrthych chi pa oriau fyddwch chi'n gweithio. Efallai bydd hwnna yn 10-12 awr y dydd, neu gallai fod yn dros y penwythnosau, neu gallai fod yn ystod yn hwyr. Mae'r oriau fyny i chi i gytuno gyda'r teulu. Reit, yna ddiddorol iawn i ffind allan mwy yn waith Pacey Cymru. Ar tro hyn, rydyn ni'n mynd i edrych i weld Amanda Calloway sy'n gwybod eich ymrôl gwarchodwr plant. Do you like ketchup on your cornflakes? No! My name is Amanda Calloway and I'm a self-employed childminder. Watch me on the film. I kind of came into this job by accident. It was always intended to be a sort of a stopgap. I thought it would fit with my family whilst my youngest was little. I really didn't want to go back to my high-pressure sales job, stuck in an office 9 to 5 every day. And honestly, it's one of the best decisions I've ever made. Do you want to use a spoon, Annie, to do some mixing? Childminding is extremely flexible. I can decide the hours that I work to fit in with my own family. It's worked really well for me. Thank you. What is that? And that is from... That's a Cheerio. Yeah, I just have it in his mouth. We access the outdoors as much as possible. Fulfills a need for me as well as them. The children make it. It's like seeing the world through their eyes. Just watching them grow and develop from babies right up to the independent and confident children they are when they leave me and go off to school. It's just an awesome job. Oh dear me. Ar ôl gwylio'r fideo, beth ych chi'n meddwl yw'r hyn sy'n debyg ar gwahaniaethau mwyaf o weithio gyda plant yn y swyddi gwahanol sydd i gael? Yn enwedig gyda ni, fes ni'n gweithio mwy agos gyda'r teuluoedd hefyd, dim ond y plant. Felly gyda meithrin preifat, ti'n gweithio gyda'r plant mwyaf, ond gyda ni, ni'n gweithio gyda rieni, teuluoedd yn mwy na unrhyw un arall dwi'n meddwl. A pa bethau eraill lle pobl ystyried wrth edrych ar swyddi yn y sector? Os nhw eisiau gweithio yn ysgol, nhw'n gallu gwneud a teaching assistant yn y coleg. Mae yna'n unrhyw beth newydd nhw'n gwneud jyst i gweithio yn ysgolion. Os nhw eisiau gweithio yn rhywbeth fel dechreudig neu yn y sector preifat, ti angen gwneud cwrs gyda gofal plant. Gwneud hynna. Ie, cael profiad yw'r peth mwyaf, dwi'n meddwl, a falle gwirfoddoli, gweld os ti'n hoffi'r sector yn gyntaf, achos mae cymaint o gwahanol job roles. Oes cyfle i fynd yn hunan gyflogedig hefyd? Oes childminder nhw'n self-employed ydyn nhw. A os ti'n cael eich busnes eich hun. Gweithio'ch hunan yn aroliau a'r hyblygrwydd sy'n dod gyda hwnna. Na ni, gred, diolch yn fawr. A wedyn, mae rhai swyddi yn y sector sy'n ymwneud â llai gweithio mewn rhan falle swyddi rheolwyr ag ati. Oes ffyrdd gyda pobl i fynd am swyddi eraill ar ôl dod mewn i'r sector? Ydw, gyda dechreudig, mae llawer yn nhw yn in-house, so wedyn pan bod ti'n mynd mewn as ymarferydd, ti wedyn yn gallu
gweithio lan yr ysgol i bod yn falle uwch ymarferyn neu rheolwr o'r sector. Nawr, mae cyflog a chyfleoedd yn ffactorau pwysig iawn a pobl ifanc yn meddwl amdano pan yn dewis gyrfa. Pa fath o gyflog bydde rhywun yn disgwyl ennill pan nhw'n dechrau yn y sector? Dwi'n gwybod faint o gyflog bydde rhywun falle pan nhw'n dechrau swydd cyntaf? Pan maen nhw'n dechrau, dwi'n credu gyda dechrau mae'n tua 1/8 pro rata. Ie. Mae, os ydyn nhw'n gwneud apprenticeships, obviously mae set cyflog gyda nhw wedyn sydd specifically i apprentices. A os mae rhywun allan yn awr a gwir ddiddordeb i ddod mewn i'r sector, a dod mewn i'r maes gweithio y plant y blynyddoedd cynnar, beth yw'r cyngor mwyaf byddech chi roi iddyn nhw ar hyn o bryd? Cael profiad gyntaf, oherwydd dwi ddim am pawb. Felly, i cael profiad yn bendant. Falle mewn ysgol, mewn meithrin private neu gyda dechrau deg, i falle gwybod pa un chi eisiau mynd mewn i, ond i cael profiad dwi'n meddwl yw'r peth mwyaf bwysig cyn mynd mewn i'r swydd. Falle gwirfoddoli mewn cwbl o gwahanol sector i gweld y gwahaniaethau. I gweld pa oed ti eisiau gweithio gyda hefyd, achos different sector yn cael different gwahanol oed. Gret, a hwnna link neis un o'r cwestiynau ni wedi cael o ysgol gyfyn Rhydywain sy'n gofyn pa mor bwysig yw profiad gwaith. Cwestiwn arall o'r ysgol yw beth yw'r cwrs gorau i astudio yn y coleg? Yn eich barn chi? Astudiais i gofal plant ag addysg lefel 3 ac o'n i'n llwyddiannus i cael swydd yn meithrin private ac mewn ysgol gynradd a hefyd gyda dechrau deg. Felly hynna yw un dda dwi'n meddwl i astudio. A wedyn pan fod ti yn weithio yn y sector yma, ti'n gallu wedyn gwneud lefel 5 a gwahanol llawer o cyfleoedd i gwneud. Pan ych chi'n gweithio hefyd, felly mae yna ti'n dal yn cael eich talu, ond yn gallu cael cymwysterau ar y job. A hwnna'n hefyd yn twtio ar un o'r cwestiynau eraill sydd wedi dod o ysgol gyfyn Rhydywain am pa fath o gyfleoedd profiad gwaith sydd wedi cael. So ti wedi gweud, dechreuais ti off y gwneud profiad gwaith cyn mynd mewn i apprenticeship a swydd. So dechreuais i gyda dechrau deg blwyddyn diwethaf pan o'n i'n gwneud profiad gwaith gyda prifysgol. A roeddwn i'n llwyddiannus i cael swydd gyda nhw wedyn yn dechrau'n syth yn mis Medi ar ôl i fi cwblhau'r cwrs. Felly wedyn ni'n croesawu pobl i wneud profiad gwaith gyda ni. Wel, diolch yn fawr iawn am anfon y cwestiynau mewn. Os ydych wedi anfon cwestiwn mewn, i ni ddim wedi cael cyfle i ateb, byddwn ni ateb i'r cwestiynau i gyd trwy e-bost. A cyn i ni orffen y webinar, hoffwn ni jyst i fwy wybodaeth chi am wefan sydd gyda llawer mwy wybodaeth am y sector ehangach. So os mae pobl a diddordeb felly gweithio gyda oedolion ac ati, mae wecare.wales yn y wefan sy'n rhoi llawer mwy o wybodaeth i chi. Dyna ddiwedd y sesiwn. Jyst hoffwn i wedi diolch yn fawr iawn i'r Rhiannon, Katie a Phoebe am ddod mewn ato ni heddi i roi i gwybodaeth a'i profiad nhw yn y webinar. Diolch i bawb wnaeth gymryd rhan yn fideos a pawb yn anfon y cwestiynau mewn i ni pnawn. Yn y cyfamser, os oes angen unrhyw rhagor wybodaeth arnoch chi, mae croeso i chi fynd i'n gwefan ni, sef gyrfacymru.com, a mae croeso i chi hefyd i ddilyn Gyrfa Cymru ar Twitter a Facebook i gael ei newyddion diweddaraf. Diolch yn fawr iawn.